Tekan kedua pedal travel ke depan untuk menjalankan ekskavator. Tekan ke belakang untuk memundurkan ekskavator. Tekan pedal travel bagian kanan ke depan untuk memutar ekskavator ke kiri, dan tekan pedal travel bagian kiri untuk memutar ekskavator ke kanan. Joystick kiri ke depan untuk menggerakkan arm ke depan. Joystick ke dalam untuk menggerakkan arm ke dalam. Joystick kiri ke kanan untuk menggerakkan arm ke kanan. Joystick ke kiri untuk menggerakkan arm ke kiri. Joystick kanan ke depan untuk menurunkan boom. Joystick ke belakang untuk mengangkat boom. Joystick kanan ke kiri untuk menggerakkan bucket ke dalam. Joystick ke kanan untuk menggerakkan bucket ke depan.